Kalakana hambai media friends rokno norogoro phaimani bagui tini phung 6tani simino lahar ka sujak tini Kamalpur 45 oro 5 number bridge tini Srirampur khobjago ammo duraite Srirampur khobjago o jagao lahar ka suka peacefully chung kaham kurung khlaino lahar ka sumani tao paithakni digi thangoi tongo chung khobor mankha tabuk tini bubagra Facebook live waini phaika waini phaimane yagulo bachungno kokkacharkha पहिला Facebook live phaipru saka je norok ta rosadi norok achugui tonglaidi hor aike hor ailaidi return manya sak obdi hini saka tabuk taisa haino hai tabuk taisa haino hai live phai taisa satiu kha abuni bagoi chini bubagrano belai belakhana hambai maruo tai abuni yagulo chini India government chini central ni je central government no bachung hambai mat yafaro tamni bagai hinba chung bukto bugi tiprasarok tini saljani simia 70 75 76 বছর দরিয়া chung bukto bugi ungjak aboni bisingo chini mani kokok brokno chung majority kebang 95% tiprasarok roman script bai kokbrok kokno sinani nayoi tongo fiaba chung mani angoi tongo aboni bisingo norok nugoi man khataisa haino hai je Tripura Modho Shikha Porshod ni je president chini Dhananjoy Ghon Chaudhary mohodoy bo je press meet khlairi mane je thangnai 12 tariko bangla lipi baino bangla script baino kokbrok no ma sinai chung roman script no accept khlai menya nei samani no tirai no tini chung bakha dukho nangoi chini tung sapung chining chung tini lama kasulaijak hingga lahar kasumani bisingtui khlaioi chung tini khobor mankha je na chini borok accept khlaika chung nugui mankha thaisingo chini Tripura rajyoni spokesperson tabungni ruling government ni spokesperson tai chini Sushanto Chaudhary bo nijebo saka bo tabu minister Home Minister Home Minister hingkai bo tini declare khlai rikha je na kokbrok kokno roman script bai age jebabe samani haino simani haino chini basarok chini chrai khonai rok borok simannai hinai samani bagoi Tripura government no bachung hambai ruo tai chini bubagra no bo belai bubagra ni chaitok mungkri hingkai chung tini sakjora tui chung tini o jagao sogoi mangla khamung aboni bagino abono chini kotor kok nei chung wansugo hingkai aboni bagina chung tabuk paithakni digi thangoi tongo chung tabuk rally khlailai chini em chini Ananta Sar phai tongo bono chung naisinglai bo phaimane yagulo chung rally khlaimani bisingtui chini o lama lahor kasumani no chung muthakjak nai abo belai khena dukkhojonok kok chung chini manthai soktai no sannani thangka hingkai chung bujago tokjago tini amok tal kokya chung dirgo boshor doriya no 2016 ni simi chung nugoi phaika amahai lahar kasu burum burum chini chrai rokno chini student federation no TSF rokno guli porjonto kokjakha amahai khlaioi chung tini bukto buki ui phaijak amo tini tal kokya chung dorkar nangkha hingkai taibo beskanga agor lainai amo বিশেষ খালাইoi Agartala city o town o tongmani ba নগর পঞ্চায়েত ni area o tongmani bagui a jaga o block khaika uttor gate to north gate to chung nukha hingkai dukho nango abono chung chini man thaino sannani thangka hingkai chung ugrobadi hinjago chung bolong borok hinjago fiaba chung juno chung koina na khlai sanka hingkai busuk sal busuk chung thungjagoi tongsinai chung aboni bagaino chung nongkhorka chini kok chini mani kok brokno chung jesa khlai tana chung naharnai hinoi tai tini chung ba success khana chung sawai mano tai kaisa proshno kasao norok tabuk sawai tongo je age boba haino 2017 o amhai khaino Tipraland mankha hinoi IPF tiro kaisa awai khlaimani bisingo baji futam khlaiai baji soklaika wak tanai chalaikha pun tanai chalaikha amhai khlailai belai tong thoglai mani nukha fiaba chung amo implement ngya rinani hinai chuno kok riwo ria ngai chuno thungoi tongo chung tai busuk thungjaknai aboni bagaino norok wansukdi tai wansungani jora sokpai khachini chung tini amo IPF tia chung tini chini bubagra Maharaja Pradut Bikram Manik Bahadur ni netritwe tini bini press conference ni bisingtui khlaioi chung sawai mankha je na
amo chuno kokbrok no chini kokbrok kokthaino roman script bai rijak nai hinoi abono no chini chung poito khlaio poito chawo chini bubagrang kha chini poila hoite chini paithak chung bonono বিশ্বাস khlaio bini upre no chini jotto borosha asha jotto tiprasha jotto সাধারণ জন যত পাবলিক যত না চিনি বুবাগ্রানা হামজাগো আবনি বাগাইনা বুবাগ্রানা হামবাই রুই আনি অকক সামানি অরনম থাকা হামবাই